Ćao Raja, želim danas da vam pokažem kako da smaknete one reklame, odnosno da ih blokirate. To ćete uraditi tako što ćete pastirati jedan link koji će biti u ovom videu, dole imate u opisu. I otići na njega. Znači, i pojavit će vam se ad block i ovo će pisati add to Chrome ili dodajte na Chrome, kliknite na to i onda samo klikajte znači da, jesam u tom fazonu. Ja mislim na bosanskom da piše vjerujem u tako nešto. I sam će se instalirati, sve pojavit će vam se od ovaj ko stop znak. I od tada nećete više imati problema nikakvih sa tim reklamama kao što vidite. Samo neke stranice koje forsiraju te reklame imaju vjerovatno neki program koji sam osjeti taj adblock i onak neće da vam otvori stranicu, kao ja mislim da Filmovizija ima. Sada nema, znači evo vidite nema nikakve reklami. Klikat ćemo neki film. Znači ništa, a evo vidite koliko je stvari blokirao 9, ali evo osjetio ga je odmah, znači nema veze, evo možete ga isključiti tako što kliknete ovdje i idete na pauze od adblock pa kasnije uključite. Ali ja inače ne gledam na Filmoviziji ništa, na primjer gledam na Movie 25, tu gledam filmove. I ovdje možete bez ikakvih problema, znači nemaju taj program što blokira adblock. Znači komotno što god da otvorite, evo, ovaj film. Znači vidite da nema nikakvi gluposti sa strana i ne otvara nikakve travijane ili bolotine i to. Znači sve u dure. A evo sad ćemo pogledati na Movie 2K. Je li sve u redu? Znači mi već je jedan taj ad blokirao. Klikat ćemo. Znači već 3, znači ništa se sa strana ne otvara se nekakav novi tab. Nadam se da sam vam pomogao. Sve ide ko tokće. To je znači to. Znači, bit će vam link u opisu, u descriptions. Molim vas, lajkajte video, podijelite sa drugima da znaju i pretplatite se na moju stranicu. Isto pogledajte moje ostale videe kao ove gameplay igrice što sam pravio. Ništa, čao!